ti'n bod a David? Mae David wedi beido. I'm giving a draw. 1 pwynt i Alice, 1 pwynt i Shania, ia? Cwestiwn nesaf? Sut wyt ti'n teimlo? Mae teimlo yn nervous. Na. Darllen nhw. Dwi'n teimlo nervous. Beth mae Owen yn gwisgo? Mae Owen yn gwisgo siamper llawn. Beth ydy dy enw di? Fy enw i ydy John. Pryd Pryd mae di mae dy benblwydd di? Mae fy henblwydd fi am mis Gorffennaf. So it's 5 to Shania. So Last question then. Sut mae tywod heddiw?